Nyob zoo na cov phooj ywg sawv daws yom, ntawm no yog Nyuj Sij Nraum nyob rau lub zos Txeeb Sab yom, cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus thiab kuv tsoom AC sawv daws txhua leej txhua tus na. Tus dawb no yuav muab coj los tso rau nrog nyob rau tus dub txho nyob nqis pem qaum tshav pem los na cov phooj ywg sawv daws na. Ob tug nyuj no yog lawv kuj hais tias yog txawj tsawv thiab na yom, ces peb saib seb nrov li cas na, tsis paub tus tswv thiab na yom cov phooj ywg sawv daws. No yog cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus na yom. Kuj yog tsis paub, kuj yog hais tias tsis paub cov tswv thiab na yom cov phooj ywg sawv daws. Tus tswv yog tus no na. Tus tswv yog tus no na cov phooj ywg sawv daws. Saib na yom, tus nyuj no nws kuj muaj tias yog raws li tus tswv hais nws kuj muaj nws phab thiab na cov phooj ywg sawv daws na. Saib seb khub nyuj no nrov li cas na cov phooj ywg sawv daws txhua tus. Saib na. Xav li lawm tsis ua cas na. Nkag ntxiv lawm ntag. Koj muab tso koj tus nyuj no ces yuav ntiag rau kom rov tav rov ntsug thiab li. Ua nraum no xwb cov phooj ywg sawv daws na.